Pani poseł powiedziała, że nie ma się jajek. Ta pani poseł powiedziała, że Kaczyński chowa się za babami, chowa się za barierkami. Bardzo dziękuję pani poseł za rozmowę, trzymamy rękę na pulsie i będziemy obserwowali cały czas, będziemy najbliższym. Pozdrawiam, dziękuję. Potem z panem Wójtem rozmawialiśmy o aktualnościach dnia z panem posłem Dominikiem Tarczyńskim, posłem Prawa i Sprawiedliwości.
pan minister spraw obrony narodowej, ale i całego rządu, no to jest pan premier, pan prezydent tym się bardzo interesuje, to daje nadzieję, a raczej już w tej chwili to jest pewność, że za 3-4 lata ta obrona terytorialna nasza będzie naprawdę silna, doskonale wyposażona i doskonale wyszkolona. To jest bardzo dobra wiadomość dla wszystkich tych osób, którym suwerenność, bezpieczeństwo naszej ojczyzny jest na sercu, głęboko na sercu. Czyli wiem, że to przede wszystkim dotyczy słuchaczy właśnie Radia Maryja, bo tutaj zainteresowanie wśród słuchaczy Radia Maryja kwestiami bezpieczeństwa wojska, siły zbrojnych są naprawdę godne najwyższego uznania. I tu jeszcze jeden bardzo ważny moment formacyjny, także edukacyjny, panie pośle, przywracanie właściwego miejsca naszym bohaterom narodowym. Tak jest, no to się wszystko łączy ze zrozumieniem obowiązków państwa przez rząd Prawa i Sprawiedliwości. Dzisiaj mieliśmy niezwykle wzruszającą uroczystość na Łączce. Byłem świetnie zainteresowany tą oglądałem i ze wzruszeniem oglądałem tę uroczystość. To świadczy o tym, że wreszcie nasi bohaterowie odzyskują należne miejsce w pamięci obywateli. I ważną rolę, chcę tutaj jakby wracając do poprzedniego tematu, ważną rolę w Wojskach Obrony Terytorialnej będzie właśnie kwestia też wychowania patriotycznego. I zgodnie z decyzją pana ministra Macierewicza każdy pododdział będzie miał swojego patrona. Bo przecież u nas w każdym powiecie są bohaterowie, często znani tylko w tym powiecie, bohaterowie z czasów II wojny światowej, z czasów tej okupacji komunistycznej, ale i również z I wojny światowej, z tej walki z sowieckim najeźdźcą w 20 roku, a i wcześniejszym. Także każdy ten pododdział będzie kultywował pamięć o swoim patrionie, o bohaterze, który wywodzi się z tej ziemi, gdzie oni w tej chwili będą służyć, będą bronić naszej suwerenności. Bardzo dziękuję za rozmowę, dziękuję za spotkanie. Radia Maryja będziemy podejmować oczywiście do tematów dotyczących naszego bezpieczeństwa i obronności Polski. Pozdrawiam, panie pośle. Pozdrawiam z panem Bogiem. Bóg zapłać z panem Bogiem. Rozmawialiśmy w aktualnościach dnia z panem posłem Michałem Jachem, przewodniczącym Sejmowej Komisji Obrony Narodowej. Aktualności dnia. Przed nami kolejny temat. Na cmentarzu wojskowym na Powązkach odbyły się dzisiaj uroczystości wyprowadzenia na cmentarz północny szczątków ofiar zbrodni komunistycznych odnależonych na tzw. Łączce. Zapraszam państwa do wysłuchania wystąpienia pana ministra Jana Józefa Kasprzyka. Szanowne panie, szanowni panowie, chylimy dziś czoła przed bohaterami naszej wolności. Przed tymi, którzy ginęli dlatego, że myśleli po polsku, mówili po polsku i chcieli, aby ojczyzna była wolna. Umiłowali niepodległość ponad wszystko i dlatego zostali brutalnie zamordowani. Chylimy dziś czoła przed męczennikami dobrej sprawy. Przed tymi, którzy w latach komunistycznego zniewolenia opowiedzieli się po stronie dobra, po stronie wolności, po stronie niepodległej Rzeczypospolitej. Ukształtowani byli w okresie międzywojennym, ukształtowani byli w duchu tradycji romantycznej, na której tak ważne były słowa Juliusza Słowackiego. Zaklinam, niech żywi nie tracą nadziei. Z tych słów naszego wielkiego wieszcza wzięli moc ci, którzy nie stracili nigdy nadziei, że nasi bohaterowie zostaną odnalezieni, że powrócą do nas, że powróci do nas podziemna armia. Chylimy dziś czoła przed tymi, którzy swoją pracą zaświadczali, że są dumnymi spadkobiercami podziemnej armii. Bardzo dziękujemy Instytutowi Pamięci Narodowej, zespołowi pana profesora Krzysztofa Szwarczyka, że nigdy nie stracili nadziei. I dzięki tej nadziei możemy dzisiaj być tutaj razem i wspólnie chylić czoła przed bohaterami naszej wolności. Blisko 100 lat temu, kiedy wykuwała się niepodległa Polska, kiedy młodzi ludzie na rozkaz Józefa Piłsudskiego szli przywracać Polsce niepodległość, to wówczas padły ze strony ich komendanta Józefa Piłsudskiego słowa odnoszące się do poprzedniego pokolenia walczących, słowa odnoszące się do powstańców styczniowych. Mówił Piłsudski, iż z grobów, trumien, bohaterów roku 1863 płynie wielkie wołanie, że te mogiły odzywają się do współczesnego wówczas pokolenia Polaków wielkim głosem i nakazem, testamentem, zawierającym się tylko w 2 słowach. Idź i czyń. Dziś możemy powiedzieć, że z grobów pomordowanych naszych bohaterów, z grobów rycerzy niepodległości, z tych trumien odzywa się to samo wołanie do nas współczesnych. Idź i czyń. Idź i czyń Rzeczpospolitą wielką, dumną i niepodległą. Oni za taką Polskę oddali życie, a my za taką Polskę i o taką Polskę musimy pracować i takiej Polsce służyć. To jest ich testament. Chwała męczennikom, chwała bohaterom. Na cmentarzu wojskowym na Powązkach odbyła się uroczystość wyprowadzenia na cmentarz północny szczątków ofiar zbrodni komunistycznych odnalezionych na tzw. Łączce. Wysłuchaliśmy wystąpienia pana ministra Jana Józefa Kasprzyka, szefa Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych. No nawet jak na pielgrzymkę pójdą, to też tam nie będzie źle.